Tus no ib tug dib tuaj zoo thiab tuaj ti tshaj plaws, tuaj qaib mos, qaib mos los tuaj qaib laus los tuaj na. Ua no qaib mos los tuaj qaib laus los tuaj na. Khav tshaj plaws li. Tus no yog dab laug Nus nkawd tus qaib. Dab laug Nus thiab dab laug Hwm nkawd muab rau kuv na. Tus dab laug muaj ob peb tug ces kuv pem nqa los dib no tab sis tus no qaib qus tuaj ti heev no na, tuaj ti nkaus, yog tsis tua ces yeej tom xwb no. Nkawd tsis yog cuab hlua, nkawd tua xwb, ces phom los kuj tsis tshua zoo thiab, ces tua lawv rau tus no na. Raws li dab laug hais rau kuv ces tua lawv rau tus ho tua tsis lawv yog tsib tug no na. Tua plhaj tsib tug ho tua tau noj yog rau tus na. Tus lau qaib yog thwj qaib dib loj tsawv ntag, loj tsawv tab tom them them ncaws qaib qus na. Qua mas qua txhawv txhawv qa qua dog dig xwb tab sis thaum nkawd muab tso tom teb ces muaj ib pab qaib qus nyob ze tod na yom, ces nws mus kav pab qaib qus thiab nws mus nrog qaib qus pw puag tim hav zoov lawm. Pw puag tim hav zoov lawm ces ntshai tsam neeg ho mus tua tej thiab no ces thiaj muab ntes los lawm. Ntes los ces thiaj muab coj los khi khi ces lawv pem ua laj kab nyuj thiaj coj mus dib tuaj kawg nkaus li no ces kuv thiaj hais tias kuv pem nqa los khoom no yuav nqa hlua mus cuab seb puas tuaj li yam li nkawd hais no yom, yog tuaj ti ti thiab tuaj ze ze tuaj qaib mos mos thiab no ces cov qaib mos los tuaj huv thiab. Tus no yog qaib tsaib noj phaum lig lig ntawd na, ces xyoo no ko taw ntse kiag na. Khav heev, qua mas qua thab ma das xwb na, qua phem phem xwb. Xav tsis txog tias yuav dib tuaj no tab sis kuj raws li nkawd hais xwb ces dib tau rau tus tau noj na. Qaib thab ma das no xwb. Tus me qaib loj siab ntshua, qua dog dig xwb tab sis dib tuaj zoo kawg na. Hnub puav no khoom ces kuv coj mus dib seb zoo cas na. Ntshai no qaib ntxhw no thiab.